Ivan Ferratin, Fiat 500. Igor Termanis, četvrto najbrže vrijeme. 111, 111. Drugi najbrži. Enrico Cukla, prvi, 111. Igor Germanis, Fiat Punto.